Tu laitak bang leitung thupiang ka theihna a lianbel siampipa Francis le Evan Sumpi bang pen a kito laitak hi in maw. Hih Roman Catholic RC te Topa i thugenna i dawn ma in ah Muslim te siapipa ahi Dr. Zakir Naik in Jesu tawh kisai a thugenna video tomno cik khat ngai masa phot ding hi hang. I challenge you to point out a single verse in the Bible, a single unequivocal verse from the Bible, a single unambiguous verse in which Jesus Christ, peace be upon him, himself says that I am God, or where he says, "Worship me," and I am ready to accept Christianity. We believe that he was the Messiah. We believe he healed those born blind and lepers with God's permission. Most of the Christians, they believe that Jesus Christ, peace be upon him, claimed divinity. There is not a single unequivocal statement in the complete Bible where Jesus Christ, peace be upon him, himself says that I am God, or where he says, "Worship me." If you can point out, I am ready to accept Christianity. Lukhu kang a khuh hih Muslim te i siapipa scholar Dr. Zakir Naik in ah mipi 20,000 val mai-ah Jesu tawh kisai bangci gen hiam cih leh, Jesu pen Messiah hi ci-in ka um uh a, Jesu in pianpih mittawpa zong damsak hi ci-in ka um uh hi ci-in mipi 20,000 val mai-ah genkhia hi. Hih Muslim pa in ah bang gen beh lai hiam cih leh, no Khristian te in ah Jesu pen Pasian ahi hi ci uh teh, ahi zongin Jesu tektek in Lai Siangtho sungah kei Pasian ka hi hi, kei hong bia un a cihna Lai Siangtho mun nong lahkhiat theih vua leh kei pen Khristian suak dingin a baihsa ka hi hi ci-in ei Khristian te ong to hi. Muslim te in ah Jesu pen Messiah ciangin sang thei uh a, ahi zongin Jesu pen Pasian in sang zo lo uh hi. Tua ahih manin ah Muslim ten Jesu pen Pasian hi lo hi ci-in nial uh hi. Hih thu tawh kisai i kisimpiah ma in ah thu um mite kong phawksak nop khat om hi. Tua in bang hiam cih leh Jesu in Pasian ahi hi. Nambat 1 Siampi Laibu lian 24 a neu 16na sungah Topa min a gensia mipa kithat ding hi. Mihonte khempeuh in amah denglum ding uh hi. Pemta hitaleh, tualsung mi hitaleh, min siangtho a gensiate kithat ding hi, ci hi. Ei Zolai Siangtho sungah gensia cih kammal na kizang a, ahi zongin Manglai Siangtho New King James Version sungah bang kammal na kizang hiam cih leh blasphemy cih kammal na kizang hi. A khiatna in ah Pasian thuman pen ahi lo lama gen, ahih kei leh Pasian thu pen sawk a cihna ahi hi. Tua ahih manin ah tanglai pek panin ah Jews mite in ah bang thukham na khung uh hiam cih leh Pasian thu a sawk a peuhpeuh suang tawh kidenglum ding hi ci-in khauh takin thukham na khung uh hi. Nambat 2 Johan a lian 10 a neu 30na sungah Jesu in kei le ka Pa pen pumkhat ka hi hi, ci hi. Jesu in kei le ka Pa pen pumkhat ka hi uh hi a cih ciangin kei pen Pasian ka hi hi a cihna ahi hi. Jesu in kei pen Pasian ka hi hi a cih tak ciangin Jews mite heh cih takin heh uh hi. Nang pen mihing khat hi lel napi cin bang hangin Pasian kineihkhem na hi hiam? Bang hangin Pasian ka hi hi ci na hi hiam? Pasian na simmawh hi. Pasian thu na sawk a hi ci-in Jews mite ngeina le thukham om mah bangin suang tawmin Jesu denlup sawm uh hi. Jesu in kei le ka Pa pumkhat ka hi uh hi a cih tak ciangin Jesu in kei pen Pasian ka hi hi a cihnopna ahih lam Jews mite in ah tel ziau uh hi. Tua ahih manin mihing khat hi napi cin bang hangin Pasian kineih tawm nuam na hi hiam ci-in Jews mite in ah suang tawmin Jesu a na denlup sawm uh ahi hi. Jesu in kei le ka Pa pumkhat ka hi uh hi, kei pen Pasian ka hi hi a cih ciangin zuau a gen hi lo a, amah i hihna taktak a pulakkhia, a genkhia hi zaw hi. Hebru Lai Siangtho a lian 6 a neu 18, Pasian in zuau gen thei lo hi. Nambat thum, tua banah Johan lian 8 a neu 57, 58na sungah, tua ciangin amaute, nang pen kum 50 zong pha nai lo na hih manin Abraham mu ding na hi hiam, a ci uh leh Jesu in, a taktakin ci lehang, Abraham pian ma-in kei ka om khin hi, ci-in a dawng kik hi. Tua ahih manin Abraham pian ma-a kei ka om khin zo hi, ci ahih manin Jesu pen Pasian taktak ahihna kilang mahmah hi. Nambat li, Lai Siangtho tang dang mat beh lai lehang, Johan lian 1 a neu 1 le 14 a kipat cilin thu na om a, tua thu Pasian tawh na om khawm a, tua thu Pasian ahi hi. Tua thu mihing hong suakin kote lakah hong om a, itna nei-in citak mahmah ahih manin Pasian pianzia a neihna ka mucian uh hi. Hih pianzia pen Pasian Tapa khat bek hihna tawh a neih pianzia ahi hi. Tua ahih manin ute naute, a kipat cilin thu ahi Jesu na om a, tua thu ahi Jesu pen Pasian ahi hi, a cihnopna ahi hi. Nambat nga, Peter nihna a lian 1 a neu 1na sungah Peter in Jesu pen Pasian ahihna kiciantakin a pulakkhia hi. Jesu pen eite Pasian lah hi ei, eite hong honpa zong ahi hi, ci-in ah Peter in genkhia hi. Nambat guk, Mate lian 2 a neu 11, inn sungah amaute lut uh a, naungek le a nu Mary mu uh hi. Amaute khukdinin tua naungek a biak khit uh tak ciangin a vanpuakte uh suahkhia uh a, kham, selidi paknamtui le myrrh paknamtuite letsongin a pia uh hi. Mipilte in Jesu a muh uh tak ciangin Pasian ahih lam tel uh ahih manin bia uh hi. Mary in zong Jesu pen Pasian ahih lam tel ahih manin mipilte in Jesu a biak uh tak ciangin bia kei un ci-in na kham lo pah hi. Nambat sagih, Mate lian 28 a neu 8, 9, 17. Tua ahih manin numeite zong lau kawm nuam kawmin nungzuite kiangah hih thu a ko dingin a tai pah uh hi. Jesu in lampi ah tua numeite na dawntuah in lungnuam un ci-in a na hopih hi. Numeite in zong Jesu a khe ah lenin a bia uh hi. Sihna panin Jesu a thawhkik khit tak ciangin numei pawlkhat in Jesu mu uh hi. Jesu a muh uh tak ciangin tua numeite in Jesu pen Pasian ahih lam tel lua mahmah uh ahih manin Jesu a khe panin lenin bia uh hi. Mate lian 28 a neu 17na ah simsuak lai lehang, amaute in, amaute in a cih tak ciangin ah Jesu i nungzuite a gennopna ahi hi. Nungzuite in Jesu a muh ciangin bia uh a, ahi zongin pawlkhat in um zo taktak lo uh hi. Nungzui dangte in Jesu pen Pasian taktak hi ci-in um khin ta uh a, ahi zongin nungzuite lak panin Thomas a kicipa in ah Jesu pen um zo taktak nai lo hi. Nambat giat, Johan lian 20 a neu 24 pan 29. Nungzuite kiang Jesu a kilah laitakin 12te sung pan unau peng min no a nei Thomas om lo hi. Tua ahih manin nungzui dangte in ama kiangah, Topa ka mu uh hi, a cih uh leh amah in a khut siktukilh tawh a kikilhna mate mu-in tua a siktukilh ma vangah ka khut mete ka va khum tek kei a, ama pangpi zong ka khut tawh ka va lawn tek kei leh ka um kei ding hi, a ci hi. Tua zawh nipi kal khat khit a nungzuite zong inn sung khatah kikhawm leuleu uh a, tua hunin Thomas zong a om hi. Amaute kong kikhak nelh uh hi napi Jesu hong pai amaute lakah hong ding a, nopna ngah ta un, ci-in a hopih khit ciangin Thomas kiangah, na khut me tawh hong lawng inla ka khutte en in, na khut zan inla ka pangpi zong lawng in, um lah nawn kei inla um taktak in, a ci hi. Thomas in zong, ka Topa, ka Pasian, ci-in a dawn ciangin Jesu in, kei na hong muh khit ciang bekin hong um pan na hi hiam? Kei hong mu lo napi-in hong umte ading lungdamhuai mahmah zaw kan lai ding hi, a ci hi. Ute naute, nungzui Thomas in Jesu pen ka Topa, ka Pasian ci-in ah pulakkhia hi. Khatvei zatui sai-ah pasal khat in ah sai na ngak hi. Siavuan pa aw, zatang hong pia in ka cih leh siavuan hong ci kei in, kei siavuan hi lo hi ing. Siavuan pen ka upa hi zaw hi. Amah man lo pak ahih manin a sai a ngaksak pak ka hi hi. Siavuan hong ci kei in ci-in ah hong dawng hi. Tua mah bangin ah Jesu pen Pasian hi lo hi leh Thomas in ka Topa aw, ka Pasian aw a cih laitakin Jesu in kei Pasian hi lo hi ing, Pasian hong ci kei in ci-in ah kham ding hi. Jesu pen Pasian hi lo hi leh a nungzuite, numeite in a biak laitakin kei hong bia kei un, kei pen Pasian hi lo hi ing ci-in ah kham ding hi. Ahi zongin Jesu pen Pasian taktak ahih manin Thomas in ka Topa, ka Pasian a cih tak ciangin Jesu in na kham lo hi. Nungzuite, numeite in Jesu a biak tak ciangin Jesu in na kham lo hi. Tua in ah Jesu pen Pasian taktak ahihna hong kilangkhiasak mahmah hi. Nambat 9, Luka lian 24 a neu 50 pan 52. Tua ciang Jerusalem khua sung panin Bethany khua gei ciang amaute paipih a, tua lai panin a khut lamto in amaute thupha a pia hi. Amaute thupha a piak laitakin amaute kiang pan paikhia in vantungah amah a kilato hi. Amaute in amah bia uh a, lungdam mahmah in Jerusalem khua-ah a ciah kik uh hi. I Topa Jesu vantungah a kilaktoh laitakin zong nungzuite in Topa Jesu pen na bia uh hi. Tua in ah Jesu pen Pasian ahihna pen hong kilangkhiasak mahmah hi. Nambat 10, Johan lian 9 neu 38. Amah in Topa aw, ka hong um hi ci-in Jesu a bia hi. Jesu pen Pasian taktak hi ci-in pianpih mittawpa in um ahih manin Jesu bia hi. Tua ahih manin ute naute, Lai Siangtho mun tampi in Jesu pen Pasian ahihna thu hong hilh khin zo ahih manin hih Muslimte siapipa Dr. Zakir Naik i thuhilhkhelhna hangin na upna pen hoi zo lo dingin ah a kuamah ciat ka hong lamen hi. Muslimte in Jesu pen Pasian hi lo hi ci-in Jesu Pasian ahihna nial uh hi. Tua mah bangin ah Roman Catholic RC te in ah Jesu pen siampi lianpen pa ahihna nial uh a, tua siampi lianpen munah mawhnei mihing kum 86 a pha Pope Francis pen koihto gawp mawk uh hi. Tua thu tawh kisai RC te Topa i thugenna video tomno khat a en pak hi ni. Tu laitak bang leitung thupiang ka theihna a lianbel siampipa Francis le Evan Sumpi bang pen a kito laitak hi in maw. A lianbel siampi cih le siampi lianpen cih laigual, a laigual dan a kibat loh hangin ah a thu a deihna kibang hi. A lianbel siampi cih pen siampi lianpen cihna zong hi pah hi. Hebrew Lai Siangtho a lian 4 a neu 14 le 15 na in bang na gen hiam cih leh Pasian Tapa Jesu Khrist pen eite neih siampi lianpen ahi hi ci-in ah na genkhia hi. Ei thu um mite adingin ah i siampi lianpen kua hiam cih leh Jesu Khrist ahi hi. Bang hang? Lai Siangtho in ci hi. Tua ahih manin ah Roman Catholic RC te in ah a lianbel siampi in Pope Francis hi na cih uh tak ciangin siampi lianpen pen pa ahi Jesu Khrist a nial na hi uh hi. Satan ngah dingah a kilawm mahmah khat in a ngah khak loh tak ciangin a khasiat mahmah bangin tu laitakin ah Pasian le mihingte kikalah Topa Jesu Khrist in ah siampi lianpen nasep hong sepsepsak laitakin tua siampi lianpen munah Roman Catholic RC te in mihing mawhnei Pope Francis kum 86 a pha khat pen nong thun to uh tak ciangin Topa Jesu RC Roman Catholic te tungah khasia mahmah hi cih pen phawk ding hi hang. No Roman Catholic RC te in ah a lianbel siampipa in Pope Francis ahi hi ci-in sawmvei, zavei, tulvei, thenvei na gengen na pulaklak phial uh zongin ah Jesu Khrist pen siampi lianpen pa ahihna panin ah pi khat cih thet ah, letmat khat cih thet ah, miksi mit nai cia zong kikhin tuan peuhmah lo ding hi. Bang hang? Topa humop, Topa lamlahna tawh a kigelh Lai Siangtho Hebru a lian 4 a neu 14 le 15 na sungah kiciantakin ah tua kammal Jesu pen siampi lian pen ahihna thu pen na ki-at sinsen lel hi. Kinial thei lo hi. Na nial nop vua leh no thu hi. Ahi zongin kinial thei lo hi, Lai Siangtho in a ci hi. Kisiang gen luleng la heh zel ni uh cin, ahi zongin thuman mu-in na khanlawhna uh hi ta hen. Guhdawk liang mah in ah hong pholak hi ding hi ing. RC-te in ah Jesu pen siampi lianpenpa ahihna nial uh hi. Jesu pen siampi lianpenpa ahihna thu a nial taktak pen Roman Catholic RC-te hi uh teh. Ute naute, i theih dingah maw, Jesu in maw assistant siampi kisam se lo ahi. Jesu in ama nasep, siampi nasep, palai nasep pen amah guakin zo zo lo lel ahi aw. Nai lo lel ahi. Mawhna a maisak thei lo, nang le keimah banga mawh nei RC mihing topate kiangah mawhsut dingah na paipai pen gimhuai lo ve aw, tawlhuai lo ve aw, vangik lo ve aw. A vaisah mahmah le a veihuai mahmah thu in bang hiam cih leh, Jesu in a sihna tawh Calvary singkhuam tungah hong lakkhiatsak khitsa tua vangikte pen Roman Catholic RC-te in ah va tawm kikin amau i lu tungah kisuan tazen uh hi. Jesu leitungah hong pai ma, thuciam lui hun lai a dana RC topate, RC siampite kiangah mawhsut dinga paipai nuam lai na hi uh leh, a siangin gen ziau vet leng, poina hemna a nei het lo tuuno khat ta keng unla, meihal biakpiakna khong bawl vet ve vua, tua zah a Jesu i hong sihna thusim nuam lo na hi uh leh, Jesu palai sepna, Jesu siampi sepna kicingsa zo lo a, leitungah RC mihing topa cihna mun mah, RC siampi cihna mun mah, Pope, Cardinals cihna mun mah a koih tawmtawm, Lai Siangtho sungah a om lo a bawl tawmtawmte pen kuate hiam cih, Roman Catholic RC-te hi mawk ahi ve. Ei leitung mite na hanciamna tawh, thalawhna tawh i ngah zawh ngeingiat loh ding Calvary singkhuam tungah Jesu in ah a hehpihna tawh hong na piak khong tua gupkhiat lungdamna pen upna tawh san ziau ding hi napi in, Roman Catholic-te in ah gamtat pha le piakkhiatnate tawh tua gupkhiatna pen thalawh zawh sawm mawk ahi ve. Ka laisai, vangik kinaksot lo liang lel uh teh. Tua vangik khempeuh Jesu in ah hong lakkhiatsak khin ta ahi aw. Efesa lian 2 a neu 8 le 9-na sungah upna hangin Pasian hehpihna tawh hotkhiatna a ngahte i hi hi ci. Praise the Lord. Topa minthanna tang ngiat ta hen. Upna hanga Pasian hehpihna tawh gupkhiatna a ngah liuliaute hi hang ei. Amen. Praise the Lord. Zawk masa lian 1 a neu 9-na sungah bang thu kician takin ah hong lakkhia hiam cih leh, i nisim khelhna, i nisim mawhnate maw, RC topate kiang, siampite kiang va zuatzat, va zuatzat kul nawn lo, ganhing sisan va taktak kul nawn lo, meihal biakpiaknate va bawlbawl kul nawn lo in ah, i omna mun panin direct in ah Pasian kiangah Jesu tungtawn in ah mawhmaina kingen ziau thei hi. Tua hun hoih hun pha pen Pasian in ah ei thu-um mite tungah hong na pia khin ta ahi hi. Hebru Lai Siangtho a lian 4 a neu 16-na sungah kician takin ah hong genkhia hi. Siampite kiang, topate kiang va zuatzat, va zuatzat kul nawn lo in, i mawhna i khelhnate pen direct in ah Pasian kiangah Jesu tungtawnin mawhmaisakna kingen ziau thei ta hi. Vangik het lo mawk hi. Vangik het lo mawk hi. Ahi zongin thuciam lui hun lai in bel, a sit bang lo, a poina hemna a nei lo ganhing sisan pen tak kul, luansak kul, ganhing khat pen siampite kiangah va paipih a meihal biakpiakna va bawl kul den thapa hi. Ahi zong tua bang vangikte pen Jesu in hong hepkhiatsak khin ta, Jesu in hong lakkhiatsak khin ta ahih manin, tua in ei thu-um mite in i khelhna i mawhnate pen tua siampi, RC topa siampite kiang va zuat dangdang kul nawn lo in ah direct in ah i omna mun panin Jesu min tawh Pasian kiangah mawhmaisakna kingen ziau thei ta hi. Tua hun pha, tua privilege, tua hun hoih pen Pasian in ah eite tungah hong na pia khin zo hi mawk hi. Halleluiah. Tua Pasian i hong piak hun hoih hun pha pen awlmawh lo in ah om kha kei in kong cihcih pen tua hang ahi ve. Jesu in ah ama i sihna tawh tua vangikna khempeuh pen hong hepkhiatsak khin ta hi. Tua ahih manin RC topate kiangah pai a mah tawh, mawh va sutsut hun hi nawn lo, tua hunte bei ta, tua hunte bei ta. Jesu hong pai khin ta. Jesu in a nuntakna tawh tu-in tuate khempeuh, vanglight khempeuh hong hepkhiatsak khin hi ta hi. Tua ahih manin vanzang mahmah Hebru a lian 4 a neu 16. Tua hehpihna tokhom pen tu-in direct in a zuan thei ziauziau dingin Topan tuni-in ei thu-um mite hunpha hong pia hi. Tua hunpha pen awlmawh loin om ken. SDA te, UPC te, EBC te, AG te, Tuiphum te, ko Khristian te na siampi khat bek ka nei uh a, tua in siampi lian penpa ahi Jesu Khrist ahi hi. Roman Catholic RC te i siampi lian penpa, a lianbel siampi in kua hiam cih leh kum 86 a pha Pope Francis ahi hi. Lai Siangtho i cih zong hi kei, Evan Sumpi cih zong hi kei, RC te i cih tawm ahi hi. Hebru Lai Siangtho a lian 4 a neu 14 pan 16na sungah Jesu Khrist pen siampi lian penpa ahi hi. Siampi khat bek i nei a, tua in Jesu Khrist ahi hi ci tektek ahih manin Jesu lo siampi dang ken kisam keng. Jesu siampi a ka neih khak pen hampha kisa ing. Amah bek, Jesu bek siampi ka neih pen kicingsa lua ta ing. A dang kisam nawn keng, a dang siampi kei kisam nawn lo. Leitung topa cihte khong kei kisam lo. Jesu ka neih pen kicing lua mahmah ta hi. A siampi lian penpen nih nih kisam dihdih lai zang lo hi. Siampi lian pen Jesu Khrist i neih khit nungsang siampi dang i kisam nawn kei hi. Sisan dang luansak zong kul nawn lo. Jesu Khrist sisan hong luang khin ta ahih manin sisan dang kisam nawn peuhmah lo hi. Tua ahih manin ei thu-um mite adingin Jesu Khrist siampi in i neih khit nungsang siampi dang, RC topa cihte khong kisam nawn peuhmah lo hi hang. Efesa Lai Siangtho a lian 4 a neu 41, Titu a lian 1 a neu 6 pan 9na sungah thu-um mite lakah thuhilhsia, pastor, upa cihte a na om kul hi. Ahi zongin ah Pope cihte, Cardinals cihte, Archbishop cihte, RC topa cihte, RC siampi cihte pen a om kul hi ci lo hi. Lai Siangtho ci dek suai lo hi. Tua ahih manin ah hihte pen RC te phuahtawm le a koihtawm, a bawltawm uh hi lel hi. Zuihtak het lo hi, zuihtak het lo hi. Leitung bup Roman Catholic RC ten hih thuman na za ta vo. Na khut sung vuah Pasian kammal Lai Siangtho bu tawi gegu na pi uh cin a sungah a om Pasian kammalte lah zui nuam tuan lo lel hi uh teh. Tua veve. Tua veve, Lai Siangtho bu tawi in a sungah om thute lah zui nuam tuan lo veve na hi uh leh, hih Pasian kammal Lai Siangtho bu 66 pen hong tawi nawn kei unla, no RC te phuahtawm ahi, nomau i attawm Pasian lamlahna tawh a ki-at ahi lo, Pasian i beihte, Pasian sathau nikna a ngah lo, Pasian lamlahna a ngah kilkel lo nomau Lai Siangtho Apocrypha bu 14te na zang lel leu cin. Tua bu 14te bek na zang lel leu cin. Hihte bel hong zatpih dah lel leu cin. Ahih kei leh hih bu 66 Pasian kammal zang nuam veve na hih vua leh lah a sungah om thute na zuih zawh nadingun ah thu ngen unla hong kiap pha mahmah un. Roman Catholic RC te aw, na Pope Francis uh Evan Sumpi mai hong puak un. Siampi lian penpa, a lianbel siampipa ahih loh lam kiphawk sinsen sa in a gam zuansak kik nuam hi ing. Amen. Piangthak gup ngah kitel siuseu sa in ah a inn zuansak kik nuam hi ing. Ahih theih a leh Evan Sumpi mai na Pope Francis uh hong puak ta peuh un, hong puak ta peuh un. Na Pope Francis uh Papa, Papa ci-in na sak uh tak ciangin ah, aw Papa ci-in hong sam nawn peuhmah kei un. Kei pen Papa, Papa hi lo hi ing. Hong ci zo zah dong ding leh Vatican City a biakinnpi a lam pen khial a kisak mahmah nadingin thuman thutak tel siuseu sa in ah na Pope Francis uh pen inn lam ciahsak nuam ka hi. Khatvei hong ci pha kik ning. Na Pope Francis uh Evan Sumpi mai-ah hong puak ta peuh un, hehpihna tawh hong puak ta peuh un. Vatican City a a kihlam viavua RC biakinnpi sung a ut nawn lo zah dong dingin ah thuman thutak lakkhia nuam hi ing. Thuman thutak tel siuseu sa in ah a gam ciahsak kik nuam ka hi.